ndongeye kubaramutsa mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, abakunzi ba radio na televiziyo Atakwihana Nta Juru. Uyu ni wa mwanya wa ca kiganiro igihe cyo kubohoka, ikiganiro mushikirizwa na Pasiteri Gatore Fabrice. Rero n'abatebeje, reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rifise teme uyu munsi ngo ntucike intege. Iyo niyo teme ijambo ry'Imana tugiye kuvuganaho muri iki kiganiro cyacu. Ni ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itanguriro igice ni cya 26 uhereye ku murongo wa 20 ukageza ku 22. Reka dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo Isaka atera ishari Abafilisitiya. 20 haravuga ngo abungere b'i Gileyadi batonganira ayo mazi, n'abungere ba Isaka bataya amazi na yacu. Isaka yita iryo riba Eseki kuko baritatiye. 21 bagera kwimba irindi riba naryo bararitonganira, aca aryita Sitina. 22 avayo arunguruza yimbisha irindi riba ryo ntibaritonganira, aca aryita Rehoboti. Aravuga ati noneho Uhoraho adushize ahiyaguye, tuzogasara mu gihugu. Amen. Navuze ngo teme y'ijambo ry'Imana iravuga ngo ntucike intege. Twumvise ijambo ry'Imana rivuga kuri Isaka. Isaka yari umuhungu wa Aburahamu. Biravuga ngo Aburahamu amaze gupfa, hari amariba yari yarimbishije, ariko amaze gupfa ngo ya mariba arasiba kuko Abafilisitiya aribo bayashibije. Ariko mu gishingo cya Aburahamu hacaboneka umuhungu wiwe Isaka, maze Isaka ngo arahaguruka kugira ngo asibure amariba ya se Aburahamu. Ni nguko nawe hari igikorwa uri kurakora cananiye abandi, hari igikorwa uri kurakora so wawe yasize, hari igikorwa uri kurakora Kristo yakugenye. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu bwibaduze aravuga ngo simbasize mwenyene, ariko mbasigiye Mwuka Wera canke mbasigiye Mpwemu Yera, ngo kandi ngo jewe n'ibyo ntakoze azobibakoresha. Noneho Isaka nawe mu gishingo ca se Aburahamu acarahaguruka kugira ngo asibure amariba se yari yarimbishije, ariko Abafilisitiya bakayasivya. Maze Isaka atanguye kuyasibura n'abungere ba Isaka, maze ku Bafilisitiya n'Abamidiya noneho ngo bafata intumbero. Babonye amariba Isaka asibuye ngo yavamo amazi meza, ngo maze noneho bakaza bakayatonganira, maze ngo Isaka n'abungere bari kumwe ayo mariba akayareka, ngo iba rya mbere baryita Eseki kuko bari baritonganiye. Maze noneho warunguruza gato ntiyigeze acika intege. Ndi kuri byabeja bivuga ngo ntucike intege. Maze warunguruza yimbisha irindi riba, maze naryo ngo abandi bungere bararigomwa, maze ngo bararitonganira, naryo ngo bararireka. Maze ngo iryo riba ngo aryita Sitina kubera bariswaniyeko, kubera baritukaniyeko. Ngo ariko ngo agera ahandi hantu ngo yimbisha irindi riba. Mvugira ngo amina. Inshuti mukundwa, ni kwijambo rwo ngo ntucike intege. Hariho ibyo uri kurakora, ibya mbere byarase n'ibya kabiri byarase. Mu rugendo urimo ubona biriko birakuzibira, ubona biriko birakugwanya. Uwaguhaye pole nibariko arakugwanya, uwagufashe mu mugongo nibariko arakugwanya. Erega inzara irigira ku mudendebuke
udendebukirwa. Erega ibibazo biriko biratuma udendebukirwa, ariko ndanye ijambo rivuga ngo ntucike intege, kuko Isaka ntiyigeze acika intege ngo yimbishire iriba rya mbere, noneho baramugwanya bararitonganira iryo ararireka. Ntiyacitse intege ngo yimbisha n'irya kabiri, iryo naryo bararitonganira iryo ararireka, ariko agera ku rya gatatu. Nje ukubwira ngo ibya mbere biraryoha, ariko ibya kabiri navyo biraryoha bigasumba ibya mbere. Nshuti mukundwa, ntucike intege, ntucike intege. Umva ndakubwire, maze ngo abura noneho ngo Isaka ageze ku iriba rigira gatatu, kandi ngo ntibigeze baritonganira. Ndagoma ndakubwire, hari aho ugiye kugera abasi bawe banume, hari aho ugiye kugera abasi baceceke, hari aho ugiye kugera utarufise ijambo ugira ijambo, hari aho ugiye kugera haleluya, muri biro yose hari autorite ije kuri wewe igiye kuguhereza ububasha bwo kudodora kuri biro yose, ukaronka ijambo, ugasaba ijambo kandi ukarironka. Hari autorite igiye kuba kuri wewe igiye kuguhereza uburenganzira bwo gukandagira aho utahukandagira. Umvise ngo Isaka ageze ku ntambwe igira gatatu, ageze ku iriba rigira gatatu, haleluya, ageze ku iriba rigira gatatu, yoyo ntibigeze baritonganira, acagita izina. Umva ndakubwire nshuti mukundwa, hari n'Uwiteka Imana agiye kwita izina ku buzima bwawe, hari n'Uwiteka Imana agiye kwamamaza ku buzima bwawe, hari n'Uwiteka Imana agiye gukomanda y'igisubizo ku buzima bwawe. Maze ngo noneho Isaka aravuga ngo kubera iryo riba batari baritonganiye, aba ngo noneho Uwiteka ashize ahiyaguye ngo iryo riba agita Rehoboti, aravuga ngo tuzogwira nanje gutangariza ngo araje ukugwiza kubera wihanganye, wari intambara yo kunesha waraje ukugwiza, wari intambara yo gutsinda waraje ukugwiza. Reka gucika intege, ntucike intege, akira ijambo rikongeramo izindi ntege, akira ijambo rikongeramo ibindi byizigiro bisha. Wari ufise ingwara abaganga bari bananiwe, wari ufise ingwara abaganga bari bayibuze, ariko ntucike intege. Mwijuru inama yakoranye barose igisubizo cy'iyo ngwara wari urwaye, wari ufise inzara wari wabuze uri bugufashe, ariko mwijuru inama yakoranye kugira ngo ijuru rikugaburire. Umva rero kugira ngo ntucike intege, aho ubona byanyiye ijuru riraje genere pene, aho ubona inkomezi zawe zihereye ijuru riraje genere pene. Nshuti mukundwa, reka gucika intege, akira izindi mbaraga. Reka gucika intege, aho akira izindi mbaraga nshasha, akira gutabagwa n'Uwiteka Imana, wakire gusubiza n'Uwiteka Imana. Aho ubona byari byananiranye, wari ufise proje ya mbere barakugwanije, proje ya kabiri barakugwanije, ariko proje ya gatatu wakire igisubizo, ariko proje ya gatatu wakire gutabagwa, ariko proje ya gatatu wakire intsinzi y'Imana. Mvugira ngo amina. My God, riba shekera. Umva ndikora kugira ngo hari imbaraga zimiri zindi mbaraga, hari izindi nkomezi zirasanzwe zije kuri ya proje yawe igira gatatu. Ijuru ryabaye ko proje ya mbere wagwanijwe na proje ya kabiri wagwanijwe, ariko proje ya gatatu wakira igisubizo cy'Imana. Nshuti mukundwa, reka gutinya. Nshuti mukundwa, reka kuranduka umutima. Iyo ngwara ntigutera ubwoba, hagarara nk'uwanesheje, hagarara nk'uwatsinze, uwamenye ubutwari Imana iriko yiga ku bibazo byawe. Nshuti mukundwa, aho intege zari zahereye, aho imbaraga zari zahereye, izi mbaraga ziratanguye kugira ngo zikore ku buzima bwawe. Nshuti mukundwa, ndi kuri rya jambo rivuga ngo ntucike intege, reka gucika intege, reka gucika intege. N'igihe cyawe cyo kubohoka, n'igihe cyawe cyo kubohoka, aho wagwanijwe, n'igihe cyawe cyo gutsinda, aho wabuze ijambo, n'igihe cyawe cyo kwakira ijambo, aho wadepoje diplome yawe ukabura akazi, n'igihe cyawe cyo kwakira akazi, aho wirukawe mu biro wamaze kuronka akazi ugakora amezi abiri, n'igihe cyawe cyo gusubizwa mu kazi, aho wirukawe mu kazi wari diplome ufise, n'igihe cyawe cyo guhamagara ngo usubire ku kazi. Mvugira ngo amina. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana nziza, Uwiteka Mana y'amahoro, Uwiteka Mana y'ububasha, haleluya. Ndasengera umuntu wese yumvise ijambo, umugirire neza, umurinde gucika intege, kuko na Isaka yacitse intege kandi baramugwanije. Reka rero Mwami, umuntu wese yumvise ijambo ari mu ntambara zitandukanye, umuhe kunesha, umuhe kugwanirirwa, umuhe gutsinda, umurinde gutsindwa. Ububasha bwawe n'imbaraga zawe zibane nawe, ibisigaye utanga ijambo kubabuza ijambo, utanga intsinzi ku bari badendebukiwe. Byose bimugushaka mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen.